mòngkà svng pà mvrá Radio Veritas Asia Rvwàng dvcì shvngkà svng ètàshìnøng we pǿ we nv̀mchv̀ng maq shvngbe Gvray yv́ng kèní mòngsøl we jejú vtōshì leq lunnøng RVA Rvwàng dvcì døngmvn shvngkà svng Facebook, website, YouTube nvng dvgá social media platforms rì mvdv̀m kèní ni vrv̀m dvshvt nø dvtúshì we íe. Shvngbe svng oqà. RVA Rvwàng shvngkà tashìnøng we vpǿì we pèmè nv̀mchv̀ng maq shvngbe svng pà mvrá dvni tá lúnshìlv́m shvngkà rì nø tìyø tiqtaq Gvray mòngkà wedvng í shànshér vsvng rìò lvpat mvshv́r wedvng í mvkún zaywà cèrì tá lúnshìlv́m í daqe. Nv̀mlvt tìyø tiqtaq shvra Davidí dvshvngò we cúnshì we Gvray mòngkàrì svng tashàì nø pvlacè nònggùn lushìlv́m waí. Shvngbe mvdv̀m Gvray mòngsvròng laq tuq daq Kristu vdùng taq vpǿì we pèmè nv̀mchv̀ng maq dèni taq shvlv́m Gvray dvbùshv̀ng mòngkà nø Màtí dvbùshv̀ng mòngkà 10 tut 16 ciq kèní 23 ciq vdùng taq kèní í nø Vkàngpè Yesu Kristuí nø vbø̀r vkang we shvngø̀mré mvdò svng yv́ng lúnlv́m dvpvt nvng Kristu mèpvng zv̀n we rvcv́ng cèrìò lvpat svng yv́ng dvzv́r we mòngkà ciq gø íe. Svrelv́m lòng svng vzaqshì nøtní jó lúnshì padø màlǿmvm nøt mvgø̀l nøt za lòng svng kv́mnøtní cúnshì nø shvlē lúnlv́m rvt shv̀ngkà zi we mòngkà gø íe. Svrelv́m, mvhøtlv́m, yvklv́m rì svng vzaqshì nøtní jó lúnlv́m í nø nøt mvgø̀llv́m nøt za rì svng kv́mnøtní wa jó lúnlv́m íe wa dvkv́me. Vpǿì we pèmè nv̀mchv̀ng maq Vkàngpè Yesu Kristuí nø angò lv́mboq coqcv́n dvzv́rrì svng mvtú màdá lvjø̄m màdá dvzá rò we nø mø̀í zǿmdv̀ng we pvlacè kv́mnøt nònggùng kùngwà jejú èshøtrì svng tubø̀m dvbvng nø zílv́m rvt íe wa dvkv́mkà nvng tiqdø dvzá rò lòng íe. Vrá nø ang móngdàn dvpvt lv̀ngdø̀m angni høqshaq kv́m we cv́n dvgøm we døngngàng we rvcv́ngcè vsvngrì dvpvt chutchv́ng lòng í we dvkv́mkà svng èzí yv̀ngshà. Wervt vpǿì we pèmè nv̀mchv̀ng maq lv̀ngdø̀m angni taq dvciq lvpat gø̀nshaq vtoshì lúnlv́m rvt Vkàngpè Yesu Kristuí shvngøt dvtú we dvkv́mkàrì svng kv́mnøtní cv́n dvgø mì taqsórí pvlacè kv́mnøt nònggùng kùngwà lushì laq lú nì wvng dvshat nø vrashì mvyǿe. Shvngbe svng pàmvrá. Ìdv̀ngte svng pàmà nò nø vrá ngò we Gvray pè vm nø ìdv̀ngte svng shàò we. Shóngnøt angkàng í mvdv̀m taq yv̀ng nø dv̀nzø̀ng mvrè zá nøt nvng mvkok dvdì nø dv̀nzø̀ng pè íe. Zønchøng we rvtø̀ angni rì ìdv̀ngte taq wv̀ngò bv̀nlì ìdv̀ngte svng shó we ngà Gvray. Ang yv̀ng kèní rashø̀ng nø mv̀ngshø̀ng we í gø Gvray pè ang nø ngà ó vzv̀ng lv́m wedøni v̄le. Kayv̀ng dø̀ng gø pà wv̀ngò we í gø ngà shø̀n nø tvp v̄le. Svrøt kènø shìbv̀ng zí kòngni taq leshì vdø gø ngà nø fvng màwvng màkuk màtvl dø ang wv̀rì ngà svng tvrà èshvlē. Zønchøng we rvtø̀ angni rì ìdv̀ngte taq wv̀ngò bv̀nlì ìdv̀ngte svng shó we ngà Gvray. Ang yv̀ng kèní rashø̀ng nø mv̀ngshø̀ng we í gø Gvray pè ang nø ngà ó vzv̀ng lv́m wedøni v̄le. Kayv̀ng dø̀ng gø pà wv̀ngò shvra Gegorií dvshvngò we shànshér vsvng rìò lvpat mvshv́r svng tāshìlv́m wàí. Shvngbe kaq svng pàmvrà deni tá lúnshìlv́m shànshér vsvng rìò lvpat mvshv́r wa we kà go dòng taq nø shànshér vsvng tiq pè í yà ngì we Saint Patrick ò lvpat mvshv́r svng tá lúnshìlv́m í longe. Saint Patrick nø Ireland ò dvzv́r bv̀nlì wa we tiq gǿ í yà ngì. Àng nø Brittany kèní Roma dvcì tiq gǿ gø íe. Saint Patrick ò angmè nø Saint Martin ò angrì angrvp tiq gǿ gø íe. Saint Patrick àng lvpat 16 nǿng taq Irish cèrì taqkèní gvcvt nø móng vsvng rì kaq taq mò rvtø̀ taq Saint Patrick gø vbá yà ngì we íe. We rvtø̀ Saint Patrick nø Dallaradi mvrìng shaqré tiq gǿ yv́ngø vyv̀ng roqshú wáshì nø 6 nǿng høqshà vshuq tiq gǿ dø vl vdu yà ngì we íe. Wemèpvng vtshì nø Brittany svng tùng di nø shvrúngshú zùng taq vl yà ngì. Saint Patrick nø pvlàcè tvrà nvng vjú rvtshì we bv̀nlì tvrà rì taq gvzà ni kùngà kv́ng yà ngì we tiq gǿ gø íe. Cø̀mlahang pvràrì svng noq we Irish vsvngrì kaq shvngøt dvtú yà ngà. AD 430 nøng taq shvrabín koqkvm pè Celestine tiq nø England svradò gvbà Palladius kaq svng Ireland móng kaq Scotland dvcìrì dvpvt dvzv́r yà ngà. England móngdàn kèní vrà vtv́ng ráì we kvt svradò gvbà Palladius nø lvpat pé yà ngì. Wervt shvrúngshú pè Saint Patrick kaq svng svradò vyā kv́mā yà ngà. Saint Patrick nø svradò vyā svng kv́mshì bǿì mèpvng ang vshuq wáshì yà ngì we Ireland móng svng vrà dvbùshv̀ng bv̀nlì dvpvt ngang yà ngì we íe. Ang vl yà ngì we Ireland móng tiqni laq mø rung nø gvray dvbùshv̀ng mòngkà dvshvng yà ngà we íe. Saint Patrick ang taqkèní wedø í we dvbùshv̀ng bv̀nlì rì wá lún we nø miracle kùngà kèní wá lún we íe wa nø vtàn rá we íe. Wervt Saul Saphol wa we shvrà taq noqngø̀m chø̀m tiqchø̀m svng gø vrvng rá we gø íe. Saint Patrick angí vshø̀m góng tiq gǿ gvray tvrà dang shvngøt dvtú nø cø̀mlahang noq we vsvngrì kaq vgám rá we íe. Saint Patrick angò dvbùshv̀ng bv̀nlì shvngøt dvtú we tvrà rì nø tiqni mvdv̀m tiqni té mv̄nshì ráì nø Liuharia gv̀mzø̀ koqkv́m pèí gø Saint Patrick kaq svng Kristuò dvbùshv̀ng mòngkà svng dvshv̄nglv́m vko vkvng rì zí yà ngà. Wervt Ireland móngdàn vdòng taq Kristuò dvbùshv̀ng mòngkà nø móng døngtang vhú yà ngì we íe. Saint Patrick í Magnificent Ham zaywà shaqrì gø mv̄n yà ngà nø gvzà bø̀ngshv̀ng yà ngì we íe. Saint Patrick nø dvbùshv̀ng sasvna bv̀nlì taq shvngøt nǿngdøp dvzaqshì yà ngì nø téwa Ulster, Meath, Leinster, Limerick rvgaq rì taq gvrayò nvmik gvmlarì gø dvtan rá we íe. Wedø dvbùshv̀ng bv̀nlì tvrà taq Saint Patrick ang kaq svng taq mò nø tūng shvrú ngò we rì gø vhøm yà ngà. Tiqkvtkvt ang svng shvtlv́m vjø̄ nò we høqshaq í we dvjà rì kèní gø lutshì lún yà ngà we íe. AD 439 nøng taq shvbín koqkvm pèí Saint Patrick ang yv́ng svng svradò shø̀m gǿ dvzá rò nø vsù ngò we wà yà ngà. Vní nǿng vlē bǿì mèpvng Saint Patrick angò bv̀nlì mvtúrì svng shvbín koqkvm angké rong kèní shá lún bǿà mèpvng nø we shvràrì taq shvrúngshú zùngrì paqzí zùngrì poqò nø dvbvnga ráà we íe. Saint Patrick angò dvbùshv̀ng bv̀nlì mvshǿl nø Europe móngrì taq vtvng kèní bø̀ngshv̀ng ráì we gø íe. AD 493 nǿng taq Saint Patrick lvpat pé yà ngì mèpvng Ireland móng køp nø shvngø̀mré nvng kv́mnøt tvrà taq ngàng døng dø rip lún ráì we tiq móngdàn gø bø̀n ráì wa nø mvshv́lrì taq yv́ng lúnshì we íe. Mòngkà tashìnøng we nv̀mchv̀ngrì shvngbe kaq svng oqà. Vkvt rvtø̀ taq nø mvkún zaywàrì tashàì nø nònggùn lushìlv́m wàí. RVA Rvwàng shv̀ngkà ètánøng we shvngbe svng pà mvrá. Rvmnvng cèrì íe ètáò we, yagv̀m zaywàcè gvzà vnvpme, nà lvpat tvràrì taq gvzà mèjòr ma, yagv̀m zaywàcè nà yoshì rá. Rvmnvng cèrì íe ètánønge, yagv̀m zaywàcè gvzà ngvre, nà lvpat jàrì taq gvzà mèjòr ma, yagv̀m zaywàcè nà yoshì rá. Nvshø̀mlv́m rì nvng jòrlv́m rì gø, nvp we tvrà gø, yagv̀m zaywàcè íe, bóng nà yoshì rá, nà lvpat tòng taq, nvr we dv̀njà, yagv̀m zaywàcè í zí lúne. Rvmnvng cèrì íe ètáò we, yagv̀m zaywàcè gvzà vnvpme, nà lvpat tvràrì taq gvzà mèjòr ma, yagv̀m zaywàcè nà yoshì rá. Nvshø̀mlv́m rì nvng jòrlv́m rì gø, nvp we tvrà gø, yagv̀m zaywàcè íe, bóng nà yoshì rá, nà lvpat tòng taq, nvr we dv̀njà, yagv̀m zaywàcè í zí lúne. Lishì dv̀njà rá, nøt taq èyor tø, yagv̀m zaywàcè nà yoshì rá. Wekvt nà lvpat taq, yagv̀m zaywàcè, nvp we lvpat svng zí lúnge. Nvshø̀mlv́m rì nvng jòrlv́m rì gø, nvp we tvrà gø, yagv̀m zaywàcè íe.